BJP chwngno kirijak. Narendra Modi Bharatborshoni Pradhan Mantri, Tripura rajyo phainani date sudu pal tongo hai se. Puila chwng khnakha Modi 28 tarik de na 25 tarik phaina tongmani. Tipra Motha jokhon 5 tarikho program khainani khnakha, Narendra Modi ni program no 7 tarikho tlang thangkha. Tamgwi? Karon jodi Modi 7 tarikho phaikha hwnkhe, Astabol ni moidan no 2 din age chwng Tipra Motha no yakar manya. Chwngno kasunani bagwi Bharatborshoni Pradhan Mantri phaimani date no porjonto change khai tongo BJP. Tabuk tini khnakha, 7 tarikho Modi first phaiya te 10 din pichogwi 17 tarik phainai. Takhukrok, Modi phainani phaiya bo borok kok ya. Tini Tipra Mothano BJP hai prithibini sorbobrihot bodol borok kirijagwi ma tongo. Karon Modi Delhi o tongwi o sio, agami nirbachono Tipra Motha ekok bhabe 35 ta seat minimum dokhol khai chwng khomotai phainai. Aro wanjwi, chempla phla wanjwi rok proshno khai YouTube o, "Dur beta Animesh Debbarma, kemne tumi ko 35 ta seat jitbo?" Ang saka, wansa bai wansa, khabilai manya tini, Sudip Barman no Agartala fail buro hai se, Tiprasa thang bui kha abo, ha? O chempla phla wansa rani chibai, je wansa rok Sudip Barman no bukha, Tipra thang buya na ble? Rajniti o kebo wansa kebo Tiprasa kwrwi, wansa bai wansa rok talai nai. Jodi Tiprasa chwng thansa tongkhai, Bubagrani bobono kok, somikha bo chwng khlai rwkha, 60 ta asono amra BJP r moto 60 tai jitbo bolchi na, kintu 35 ta seat dokhol khaiwi biswo record khainai chikon motha, Tipra Motha. Tangwi village committee nirbachon khairokya. BJP jodi 60 o 60 jodi nai hinkhe, আমি মুখ্যমন্ত্রী মানিক সাহাকে প্রশ্ন করছি, আপনি village committee election করুন, হাইকোর্টের নির্দেশ অনুযায়ী আপনি ভিলেজ কমিটির নির্বাচন প্রথম সপ্তাহে করুন। Khlairak glak, karon BJP sio, jodi village committee nirbachon wngkha hinkhe 400, 450 ta seat Tipra Motha bina protidwonditai jiti painai. Bini bagwi Tipra Motha chwng uananani kok kwrwi, ADC ni sorkar bo chini tongnai, thinangni sorkar bo chini wngnai, Greater Tipraland bo phainai, chini samung kha Bubagra dagimani, chwng thansa tongwi, ta bojara BJP, Congress, CPM khai tongnai, chini takhuk tei bukhuk chwngno, chwng Tipra Motha bodolo sojoni tongmani, omo se chini samung nai hai. Tini mo program o joto phainai takhuk tei bukhuk chwngno, tawaisani paiphlaiya hambai yapharwi, jotono kwrak khlaiwi, kaham kwrwng tongwi, Tipra Mothano teibo shoktisali khaidi, o kokno kobogwi, ang ani kokno mwthaksio, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.